Malawi Brief. Komiti yomwe ikuyendesa kafukufuku ya ngozi ya ndege imenenso ikusogozedwa ndi awoti anyamilandu lero yayitana Mrs Olive Chavunguma amene ndi wakale wa zanyengo. Iwowa awulula lero kuti ndege imene inachita ngozi kuchikangawa yakhala ikutera pa Mzuzu mu nyengo yake ngati imene inaliri ya tsiku limenelo. Tamveserani zotsatirazi. Mwatipatsa information yofunikira kwambiri. Ndiyeno funso langa loyamba linali pa nkhani ya overcast. Manena kunena kuti overcast tsiku limeneli imene ikusonyeza kuti ma clouds anali 8 out of 8 kuyambira pansi mpaka mwamba. Ndiye ndimafuna ndifunse kuyambira pafunso limene linafunsidwa kale la cumulonimbus clouds ndipo mwatitsimikizira kuti kudalibe cumulonimbus cloud. Komanso komalizira kwenikweni kwa presentation yanu mwatiuza kunena kuti weather report iyi ndi apa Mzuzu ndipo malo ena ndi ena simunganene kuti weather yake inali bwanji. Ndikatengera ku page yanu yomaliza mukunena kuti therefore mwalemba kuti Mzuzu airport and Chikangawa are different locations, therefore the weather conditions observed at Mzuzu airport cannot automatically be taken to mean that the same conditions existed at Chikangawa at the same time. Ndiye mwatitsimikizira kuti cumulonimbus kunalibe. Tufuna kuti tikhale ndi chithunzithunzi chogwirika. Mukutanthauzanso kunena kuti ndiye kuti so kuchikangawa kunalibe. Funso langa loyamba limenelo. Honorable Chairperson, ndikunenetsa kuti kuchikangawa sikunakapezeka cumulonimbus cloud. Chifukwa chonena kuti origination kumene kudachokera mphepo zimene zinatipweteka kwambiri mphepo zichazo. Origin yake inali yoti it was southeasterly winds. I cannot just say southeasterly winds, but moist, cool southeasterly winds. Cool, you see the temperature in a range from 14, if we can take our QFY. My temperatures akupangira umboni for 14 to 18 degrees. We call it cool. We can say kuti kuli cool. So temperatures were 14, kena kwa anazafika 15, koma anakhalitsa pa 14, which means mphepo iyi inali cool. Komanso sinachokere ku unstable, it was stable. Imakuntha, it was stable. Chifukwa choti kufotokozera kwa weather imene iyi, even a focus ananena kuti kuli mwera amene yoyo ndiye kuti amatanthauza mphepo yozizira komanso ya chinyontho imene imati ikadutsa mnyanja imatha kutani kutenga madzi a mnyanja kuzafika kuno kwathu kuno nkuzapanga ngati vula high areas. Ndera iki kuchikangawa ndi ku high. My assumption, if it was the accident, maybe due to weather, it might be caused by the visibility. Due to low clouds, maybe. Zikomo kwambiri chair. Funso langa lachiwiri ndi nkhani ya visibility. Ndapita pa page yanu imene mwatiuza kuti pa 6 o'clock local time up to 10 o'clock local time visibility inali 80 kilometers. Mukati 80 kilometers visibility
ndikufuna timvetse ndekuti mwakhala pansi pa airport paja muli pansi mukutha kuona mukhoza kuona mpaka 80 kilometers pa airport ipo horizontally zikutanthauza choncho zikutanthauza choncho bwana pombo kwambiri. So it means kunena kuti airport ngati yapanzuzu runway ija ndi ama kilomita ngati mukudziwa pano wenjezera runway nde sindikudziwa kuti ili bwanji. Chabwino ndimafuna ndidziwe cholinga ndimafuna ndidziwe kunena kuti ndeuti pilot akatera atha kuona the whole runway ndimene ndimafuna ndikhale ndi picture imeneyo. Koma the same visibility ya 80 kilometers uli pansi, kodi inuyo ngati ameti mmathanso kudziwa visibility yochokera mmwamba kufika pansi, because iyi ndi ya horizontal. Visibility ya vertical muliso ndi machine oti mmatha kupanga detect kapena mmagwiritsa ntchito cloud cover yokhayo? Kwayambirira nene kuti observation ya ma clouds ya visibility imeneyi imachitika pali ma observations two types. Observations ya visibility imachitika eye observation kolingana ndi mmene adatiphunzitsira, chifukwa tikamapita ngati kuzanyengo kosi amatiyesa somaso ngati sali bwino. Nde pamene popo ndiye kuti timanena timaona the horizontal ukafika kumene mtambo unatsikira uko komalizira kuyang'ana, ndiye timaona kuti I think apapa titha kuona lower mbali ya kumene taonamo china chake chachinga, sitingathe kuona to that demarcation. Therefore chimene chachingachi chiyenekera kuti nchiyani. Ndiye tsopano timachinena kuti ndifogika olo ndivulaka olo tikozanso kunena kuti chimene chachinga ichi ndi chani, ndi utsika. Then mmene tinaphunzirira pa ukadangulo wathu timazanena kuti ndi kodi chakuti, chifukwa muzanyengo sitilankhulana ndi mawu mmene timalankhulirana kachichewa kachitumbuka ka English no, timalankhula by codes kuti dziko lonse lapasi tikhale language imodzi. Chair, nimafuna bandi yanke funso sana ndiyanke. Nimafusa kunena kuti visibility mwatiuzayi ndi ya horizontal. Ndeno ndimafuna visibility enso ya vertical yoti pilot ali mmwamba akuona pansi. Ndiye ndimafusa kuti kodi muli ndi machine kumzuzu kapena kodi nzotheka ku Met department kwano kudziwanso visibility ya vertical? Ife pasi ife azanyengo timakhanga ti asilikali oyang'ana zanyengo tikamaona kuntunda kumwamba kuti sitikuonako timanena ndithu kuti timathamangira pa kodi imene timati invisible, ndiye kuti sitikutha kuona kumwamba. Imapezeka nthawi imene fog imachita kafa that kumwamba sikutha kuona pasi munthu mwina uzangomuonera ali apa, ndiye imene ijaso timakhala kodi yake sikuthera pa 80 kilometers imanka ninchepa olo imatha kukula. Kanda yankha ona abwana honorable. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi nde idali bwanji nthawi imeneyo tsiku limene lolo ifayi mwatipatsa ya horizontal, ndi mafuna ndidziwe kuti tsiku limene lolo idali bwanji imeneyoyo ya vertical yoyang'ana mmwambayo. Chimene timayang'ana mmwamba ndikhoza kunena chonchi honorable. If we can say what is fog definition. Fog definition ndi cloud imene yachita lie pa ground. Therefore tinganene kuti visibility yathu mwamba ndi imene imayambira pa base ya cloud imene tidayitcha kuti inali stratus imene inali pakatikati pa 3/8 or 4/8 imene yoyo base ya stratus imene taipatsa
height imene yoyo ndiye kuti yomweyo ndimene ili mmene timaonera mwamba. Chair, funso langa lomaliza poti cholinga chinanso nchonena kuti tidziwe kuti kodi ma improvements ati amene tikuyenera kuchita kuti mwina zinthu ngati zimene zisadzachitikenso. Munanena mu presentation yanu kuti kosi ya forecaster simudapange. Then mafuna ndidziwe kunena kuti kodi alipo ena adapangako makosi amenewa kapena ali ndi ukatswiri wa zimenezi tili nawo kapena tikufunika anyamata ena ndi ena kapena atsikana ndi ena apangenso ma training ngati amenewa. Course ya forecasting mbuyomu inali yodulirapo chifukwa anthu amakapanga ku Nairobi olo kwina ku maiko ena. Ndiye this time course imeneyi ya forecasting zili bwino chifukwa pa must akupanga moti panopo tili nawo ma forecaster ambiri, like the one who is coming after me is a forecaster from Kia, but that time in Mzuzu there was no forecaster. And what was happening before was that when there is no forecaster there in Mzuzu, we could call one forecaster if it was the VVIP operation. One forecaster would come from Kia kupita kumzuzu to handle the whole operation. But these days, zina jutu maybe kuchepa kwa staff kapena other reasons panalibe forecaster kubwera kumene koko. Thank you, Honorable. Beta Mayan kinako Planta Malabada. Zikomo kwambiri chair. Ine ndine Savelo Kafafa kuchokera ku Dedza Mayani constituency. Ane ndikuthokozeni chair pondipatsa mai kuti ndipereke kwa mafunso angapo kwa amayi Chavunguma. Mukufotokoza kwanu munanena kuti inuyo munali supervisor wa zanyengo ku Mzuzu. Alipo anthu amene mumagwira nawo ntchito kapena office yanu munali nokha nimafuna ndidziweke pamenepo choyamba. Office ya zanyengo ndi zonse zimene timachita singathe kukhala ndi munthu mmodzi. Apa ndikunena kuti maobserver and inenso ndikuti ndine observer. Maobserver tinali nawo awiri, and pamene zimachitikira izi tinali ndi maobserver awiri ine ndinso the messenger. I did not mention at koyambirira kuti messenger ndamene amanyamula data iyi kukapatsa air traffic controller, and messenger ndiyeso amabweretsaso those papers kubwera. So this time it meant we were 4 operating in one office. Okay, ndithokoze kwambiri munalipo 4 wachinayi anali messenger. Neni mafuna ndidziwe pa maripoti amene niyo mwatipatsa kuti chinthu ngati mukunena za visibility imeneyo munalandira ripoti kapena munapanga measure ndi inuyo. Tikamanena za visibility ndekuti munthu uja observer kamapanga timakhala kuti tonse tikuyang'ana makamaka izi za maso izi timafuna kuti tione kuti zoona ndiye pali ma demarcations amene azanyengo anatipatsa kuti pofika mwina pa phiri ilo likatsekedwa, it means
it means that this distance is about kilometers makuti these demarcations sikuti timangoyang'ana basi nkulota apo pali demarcations amene timaona monga amene amatipatsira station iliyonse nde this time ndekuti ikakhala kuti tikupereka zangati za eye observation timachipanga kayi mwina discuss before tisanachipereke nde tione kuti zili bwanji tichikachiona kuti ozi ndizoonadi discussion yathu pakuona kwathu mtunda uwu ndi umene uli so the visibility is written and put on the KFY report. Thank you, Honorable. Zikomo kwambiri ndipite ku presentation yanu makamaka I think inali page yachiwiri ya presentation yanu and ndikuwerenga paragraph yomaliza point number 5 manena kuti weather conditions at Mzuzu Airport and I read generally the weather at Mzuzu Airport during that morning was overcast with drizzle and fog in the vicinity. This weather was influenced by cool, moist, and stable southeasterly winds, hence the Chipironi and Mwera conditions. And I quote, "This weather is dangerous to lake users as well as aircraft movements due to presence of low cloud, which reduces visibility in some areas, especially at higher elevations, and may result in drizzle and fog." Ndikufuna kuti sentence imene munalemba pamene pai muyelekeze ndi visibility ija imene yupanga qualify visibility itiyo ya 3 kilometers kapena ya 8 kilometers kapena maybe even lesser kilometers. Nimangofuna munipangire relate. Ife panzuzu visibility sina tsike fogi sina khale kuti kutsika mpaka na below kuyang'ana below 8 kilometers ayi koma nkutheka kuti kumalo kwina ngati kuchikangawa chifukwa choti kuchikangawa kucha even nthawi zino kamayenda munsewu nthawi zina tayendapo kumachita kuonera kalaini kacha kansewu kacha kuti ine nkangoona kalaini kambeyaka ndi kuyenda galimoto iziyenda ndiye kuti wina nzanga tagawana kale ayenda line iti yambali ndiyeno nkutheka this time nthawi imeneyo ngati nkutheka ndikuona ngati mwina itha kuwapweteka ndi visibility inatha kuwapweteka mwina ndi visibility in my assumptions. Okay, mwapanga qualify statement imodzi imene mukunena kuti in some areas especially at higher elevations and may result in drizzle and fog. Kwa inuyo Mzuzu mukuitenga kuti it's a lower elevation or it's a higher elevation, or mukupanga compare Mzuzu ndi Chikangawa kapena, which one can you qualify as a higher elevation? And mangofuna mundipangire qualify if at all muli ndi ma higher elevations malingana ni chiro imene mumagwira. Mzuzu Airport or Mzuzu is at a higher, it is at a higher place. It is a VIPIA, a VIPIA plateau area, which means Mzuzu is higher than Chikangawa. But when we are in Chikangawa, timakhala kuti tayambapo kukwera kuti tili mu high place. Komano apapa singanenepo kanthu kuti chinachitika ndi ichi
koma inu ndi ntchito yanu kudziwa kuti ngati metakhalira pano mudziwe kuti chinachitika ndi chani pa ngozi iyi. Honorable, thank you, sir. Okay, ndibwerere pa statement yomweyo. Ndikufuna ndimvetsetse kuti mmene mwalemberamu manena kuti generally the weather at Mzuzu Airport during that morning was overcast with drizzle and fog in vicinity. Ndiye manena kuti zimezi mayambitsa zimenezo. This weather is dangerous to aircraft movements. Mungayitsimikizire komiti ino kuti mukunena kuti nyengo imene dali ku Mzuzu tsiku limene lolo ndi imeneyi. Ndikufuna ndimvetsetse pamene popo. Inde ndikhoza kuyitsimikizira kuti weather imene Mzuzu nyengo inali imeneyi, koma musayiwale kuti koyambirira kunayankhula kuti general chifukwa ndikulankhula kuti inali average imene inali chitika. Ndikuyipanga nkhaniyi kuti sinali exactly choncho, it was general chifukwa choti mmamawa ngati mukuona inali just fog in visibility. Ndiyaziti we go pang'ono kumachitaso madrizo, koma iyi nangoyipanga ngati kuti conclusion yonse general lambira ndi wedi ya general, koma ndimene weather inalili ku Mzuzu tsiku limenelo. So generally the weather was dangerous. Am I getting you right? Yes, generally the weather was dangerous. It is like munthu akuyenda on risk. Mmene timayendera kuti tamtuma mwana kagule mchere usiku. Ndeti mata abwera. Komabe akuyenda. Fwa chiyambireni mmene ine ninayambira ntchito. Ujeni ndege iyi yakhala ikuyenda even with this condition. Ndiye mwina the pilot ndamene amadzidalira mayendedwe, the pilot could know. Chifukwa even nagwiraso zaka zambiri pa Kia ndimayidabo fula ili chonchi iwe weather ili chonchi koma chatera chili chatera zikomo cha using a weather yanga, then chimodzimodzi ku Mzuzu imapezeka kuti yapita kulikoma. You know kuti inali ndege yo using hapo asilikali imapezeka kuti yapita kulikoma mu situation ngati iyi. Ndipo tizachitika mu situation iso ngati iyi tikhozaso kunena kuti mwina weather mwina, koma I cannot certify it clearly. Koma munyengo ngati yokhayi pasaka 35 zimene nagwira one day panabwera amene amanena mwina wake ananenapo kuti ndege ikubwera amaona shani, koma ineyo ngati anatchulapo kuti ndegeyo inayamba kama 1988 ya nyuwani, koma ineyo ndiye kuti inayipeza ili ya nyuwani chifukwa ntchitoyi inayamba 1991. Ndege iyi yakhala ikutera pa Mzuzu kawiri mu condition iso mwina ngati zomwezi. Mwanjira ina mufuna unena kuti nyengo imene inuyo ngati woona za nyengo mumatha kuiona ngati kuti inali dangerous. Munyengo imene mumayiona ngati inali dangerous kwa ndege zina mumazadabwa kuti ndege ngati imene ya Dornier imapezeka mu experience yanu kuti yaterabe, chifukwa mukuonesa kuti pena mpaka mumayidabwa kuti koma zateradi ndi choncho mukuona kwanu. Ndimayidabwa kanthawi kena ndimanena kuti mwina poti ndege iyi ndi asilikali mwina amadzidalira pilot a ndege iyi, chifukwa kuti nthawi zina amapezeka kuti sanatenge kujeni iliyonse report ya zanyengo iliyonse, koma amapezeka kuti atera. Ndimadabwa monga mwanjiro wanga kuti apilot atera bwanji without even kutenga any document. Pacha ndege iyi ndi asilikali.
yasilikali makawero equipped mwina so ma equipment mwina nkutheka kuti mundege momwemo makhaso ma equipment a weather owadziwitsa temperature kuti kuyenda bwanji. Chimene very sure ndi zangati QNH K4 tijasonde amayuzinga then mata kuti ndege iyi I think mwina ili well equipped bwanji atera weather ngati iyi. So zikomo kwambiri honorable sir. Okay, so mufuna itsimikizira committee kuti zilipo nthawi zina ndege imene imauluka munyengo zoti mumazidabwa komanso nthawi yonena kuti samadzatenga malipoti azanyengo kwa inu ndipo inu mumakhulupirira kuti muli zida zokwanira kuti mwina ali ndi zawo zimene amagwisa ntchito kuposa so mwina zimene muli nazo inu. Ndakumvetsetsani bwino pamenepo? Honorable zoona nthawi zina imatera without consulting us or kunyamuka ndi makhulupirira kuti ali well equipped ndi zimene ali nazo. Ndili pomwepo tsiku limeneli ndiye kuti mmene amauluka kubwera ku Lilongwe anakufunsani za nyengo kapena kuti anakupatsani report tsiku limeneli? Koma tsiku limeneli za nyengo anatenga komanso abwana athu akutawa anazanenapo kuti anamatiuza pamene timakapereka sitinadziwe koyambirira. That's why sinalembe apa sitinadziwe koyambirira kuti kubwera ndege komano anamazatiuza mmene timakapereka ripoti yathu mwa normal imene timaperekera kuti kubwera ndege ya VVIP. Nde ngati munthu umalemba nyengo bwinobwino we are comfortable kuti olo ndi ya VVIP olo siri ya VVIP koma weather imene tikupereka ndi yomweyi ili bwinobwino. Honorable Chair. Anyamata anu amene mumathandizana nawo mumadziwa maphunziro awo makamaka awiri aja kuti munthu upezeke kuti ndiwe wazanyengo. Ntchito yathuyi ndiyovuta sungangomutola munthu kuti ya tiyeni mukapange zanyengo panjira kapena staff yavuta tiyeni inu munachitako mwakuti mukachite zanyengo ndiyovuta. Ndi anyamata awawa even ataphunzitsidwa kotani atatha kuphunzira timakhala wonso pasi kumalembera limodzi kumaona kuti zili choncho kumalemba. Nde nthawi imeneyo anyamata awawa anali ndi anthu oti anagwira ntchito zawo mwina less than 4 years.